Welkom. Fresche Episode von de Pludastund, Episode 37, wan ekj rajcht sie. Jo. Alright. Un vondoag es een Moonat, well, nich gaunz een Moonat, oba es de latste Episode, waut wie disen Moonat woaren recording, so wie woaren een monthly review doonen, seenen waut wie em Januar han kunt aules beschekjen fa een Podcast, dan räd wie, no twee Podcasts trigj räd wie von woo väl Goals wie hauden un aules. Jo, un seenen woo daut wieda kjemt. Jo, un wie seenen, aus wie noch opp Track sent, ooda aus wie motten ons een kjlien bät aula focusing. Jo. Yes, sir. So, goot, well ekj kaun aunfangen, kjlien bät met. Well, ieeschte Wäakj wia en Colorado opp Vacation, so doa hab ekj nich werkjlich väl wieda jekomen, bloos met schräwen. Un aus ekj eemol trigj wia, dan haud ekj mol een gaunz clean chapter, waut ekj aunfangen deed. Gaunz fresche Oabeit, dropped gaunz en Real Estate nenn nu. Un uk Pludastund, doa haben wie wieda, oba jo. Daut wia een gaunz clean chapter un ekj moved uk rut. So, ekj won nu auleen. Un ekj wudd sajen, it's been pretty good. Okay. Es daut ieeschte Mol, daut du auleen jewont hast? Jo. Fa die selfst? Jo, ieeschte Mol. Okay. So, jo, un dan lieet sikj een Deel. Jo. Flua wauschen, nich fein. I mean, daut kaun ekj von ea uk aul, oba Woo schmakjt daut Äten nu? Jo, it's pretty good. Ekj docht, ekj wudd daut ieeschte Mol mien Chicken aunbrennen, oba it's not too bad. Ekj wia impressed. Jo. De Ätschocken wieren nich gaunz goot, to be honest. Oba ekj jleew, nu näakjstet Mol dan woat et bäta jlikjen. Jo. Jo. Oba jo, et es een gaunz aundret Joa aus jeweenlich fa mie jewast, oba ekj wudd sajen, feina Start. Definitely ut mien Comfort Zone buten. Un ekj jleich daut. Ekj jleew, daut es doch eena, woo see aun dolla wausen, aus wan eena en siene Comfort Zone bennen blift. Jo. So, un ekj wudd sajen, sent más o menos opp Track. Okay. So, om mien Focus to schaufen un ekj saj, ekj well 1% bäta woaren jieda Dach. Un du best aul 30% bäta jeworden. Nice. Ekj sie aum Wajch doahan. Jo. Yes, sir. Un du? Jo. Woo jeit et? Ekj jleew, daut es goot. Oba ekj well bloos sajen, daut ekj hab eent von miene Goals, wia uk bloos jieda Dach een Dagobuak fieren, daut es pretty much bloos daut ekj emma schriewen mott. Un ekj weet emma, met aul siene Goals, nich, daut es emma soo, okay, soo lang aus ekj jieda Dach daut jedonen hab, dan kjrichst du met dise Streak. Jo. Un dan best doa doaropp, du woascht daut hoolen. Oba ekj weet aul emma, wan ekj ieescht eemol een Dach utloten doo, daut es meistens von dan, oh, nu es de Streak äwa, ah, nu jeff ekj weinja aun dran. So dit Joa nu hab ekj mie väl mea leeway jejäft. So wan ekj soo lang aus ekj een Sauz jeschräwen hab, daut es goot jenuach. Un wan ekj een Dach utloten, ekj kaun bloos een Dach opp eemol utloten, so, oba nich twee hinjarenaunda. Jo. So, wan ekj een Dach utjeloten, wan ekj gaunz von vejäten haud, oba ekj saj, daut es okay. De Streak, dee helt noch emma. Un mie spieet sikj daut somehow, es von dan eemol een bät een rough patch hitting daut, dan es daut leichta, dän Mindset to hoolen, nich? Noch de Streak aun. Jo. Bliewt doabie. Oba ekj hab disen latsten Moonat, ekj wudd sajen, noch väl uk jelieet von bloos dän creative process. Doasaten un met Ideeen oppkomen. Daut es een Dinkj, waut noch jiedet Mol es sea schwierich jewast fa mie, wäajen daut spieet sikj soo, du woascht bloos nich rutkomen, nä? Jo. Un soo, jo, even. Un ekj, nu hab ekj daut aul met jelieet, nich? Dee sajen, soo dee dol schriewen, waut emma doa rutkjemt, mau proow wada, nu woat, eventually woat doa waut äwa däl komen. Dee sajen, diene näakjste Idee mott bloos een kjlien bät bäta sennen aus diene latste Idee. Un ekj haud de Erfoarunk, ekj saut, schreef mie Dinja dol. Un daut wia aul aun de garbage, daut es, ekj haud opp een Blaut oppjekalkt. Jo. Daut wia mie gaunz em Wajch, nä? Oba näakjsten Dach, dan wia wie, daut ekj daut wada. Un opp eemol, ah, hia kjemt een Poat, waut ekj jistren jeschräwen haud, nä? Kaun bloos een Poat von daut nämen, daut omendren, dan kjlien bät bäta moaken. Un daut hia brucken. Jo. Un ekj näm daut Schriewen aus een Biespel, oba ekj jleew daut doll Dinja sent soo daut. Wan du motst waut aunfangen, wan du nich een Wajch derchsitst, daut jieda Dach een kjlien bät. Jo. Dan moak ekj wada, ekj sie wada enjeworden. Best du bie bliewen, nich? Jo. Ekj jleew, foaken een Dinkj, waut eena uk stoppen kaun, wudd sennen, wan du nich kaust perfekt doonen. Jo. Du sajchst, ah, ekj well daut es dit un dit doonen. Un een Dach dan hast veleicht jefält, ooda du hast nich gaunz nojekomen. Un ieescht woat dien Mindset es fuaz soo oppjestalt. Nu hab ekj daut nich kunt perfekt doonen, nu halpt daut aul nich. Oba ekj jleew, wichtich es, bloos soo lang du daut deist, un soo lang du daut jieda Dach deist, Jo. Un dan daut perfekt es ooda nich, daut woat die opp Lenj väl wieda brinjen, aus wan du jieda Dach proowst perfekt to doonen. Jo. Jo, ekj saj een bät, daut proowen opp Ziel to scheeten, nich? Jo. Je wieda auf daut Ziel es, met de Tiet, daut, je hecha du Ziel es, de Schoss, dee woat met jemaunt rauf, nich? Dee woat aul ea to Grunt komen aus waut du jezielt hast. So, du wurscht sajen, noch een kjlien bät hecha zielen, toom daut du uk wieda träfen es. Jo. Okay. Jo. Jo, oba daut es een, jo, daut mott eena äwen, nich? Toom ieeschten Mol opp Ziel scheeten, daut es daut. Daut wie bät een Guess sent. Jo. Je fäa eena daut deit, je krakjta kaun eena sikj daut enstalen. Jo. Yes, sir. Waut, irjent waut Nieet jelieet disen Moonat? Ekj wudd sajen, krakjt daut waut wie nu jrod von vetalen deeden. Ekj hab uk een Deel Dinja waut ekj krakjt well nokomen, nich? Nu sent jrod jemoved, nu well ekj 100% Disziplin sennen. Jo. Un ekj jleew, een Deel Menschen dee daut soo. Wan ekj hia äwa een Podcast vetalen doo, dan lat veleicht foaken soo, ah, best Disziplin, nich? Ooda du hast, you got everything under control. Oba waut ekj jeworden sie, emma krakjt soo struggling nu. Ekj docht soo, ah, daut woat väl leichta woaren. Nu sent jrod jemoved, kjeene Distractions. Nu kaun ekj mien Smart Spot soo gaunz aunplonen. Krakjt soo väl Distractions. Ooda noch mea even. So, jo, daut es krakjt soo schwoa, noch schwoara aus ea. Proowen dien Dach rajcht auntoplonen. Un du aules nochkjemst. Un ekj wudd sajen, wan du een Dach failing deist, lot die nich discouraging. De näakjste Dach wada. Jo. Ekj jleew, best emma de Mindset han, dän, emma noch emma aun daut denkjen, waut du vetalst von Elon Musk. Dee bud best een Rocket, dan deed hee launching, un dan kjikjt hee waut failing deed, un dan deed hee daut fixen, dan deed hee wada. Jo. Best dän Prozess emma wada doonen, bat daut ieescht perfekt haft. Un ekj hab een enorm grooten Gloowen doaraun. Best jieda Dach 1% bäta. Jo. Un daut woat sikj en eenem Moonat woarschienlich werkjlich väl kjennen aunwoaren. En twee Moonat probably uk nich. Haulwet Joa, een Joa ooda twee Joa, dan woat aul väl mea kjennen aunwoaren, daut woat halpen daut. Jo. Un just nu, wan von daut just räden, ekj, dit haft aula met Kjarpa to doonen, oba ekj sach latst mol een Quote von een Physiotherapist, dee säd, "Tight muscle is often a weak muscle, strengthen more, stretch less." So, I mean, waut opp Dietsch pretty much sajcht, daut es, sajcht jo, wan die something stiew es, een es daut, väl mol trajcht to moaken, uttorakjen, waut emma. Jo. Aulsoo, jo, daut es, de Muskel es schwak, un daut es wuarom daut soo es. Un daut es waut ekj, dit es uk aul een väl jeprooft hab, wan mie, ekj woa mie aun de, woo mie de Jelenkja, mie woat aul met de Jelenkja, woo mie de Jelenkja schwak spieren. Soo, jo, ekj dan saj, okay, dan woa ekj nu nich aun daut schaufen, toom daut schoonen, nich? Oba wan ekj just daut Jäajendeel doo, dan sent miene Kjneeen. Daut es emma, wua ekj woa aunfangen een bät wee to doonen, veleicht een kjlien bät Rieting. Jo. Un oba städ ekj dan saj, wan du nich aun daut schaufen best, gentle workouts. Jieda Dach een bät aun schaufen, nich? Just waut mien Brooda latst mol säd, es de knees over toes. Dien Foot opp de Benkj, de Kjnee bat han, trigj met je. Opp eene Sied äwa Rosch gonen. Un soo Squats doonen, best met läaje Jewichta un best oppaussen, seenen waut diene Kjnee deit. Un ekj sie enjeworden daut actually daut halpt. Daut een bät wee, daut een bät wee, un opp eemol met de Tiet, oh, nu fangt aun stoakja to feelen. Jo. Un ekj jleew daut, un daut es soo haft met daut to doonen, nich? Best jieda Dach 1% aun schaufen. Jo. Jlikj groote Jewichta häwen, best Notjes. Oba eemol met de Tiet, fangt aun bäta to woaren. Un ekj sie nu enjeworden met mien Rigjen. Eene Tiet, ekj haud soo Trubbel met mien Rigjen. Mie veleicht too sea jerakat un something veschowen. Jo. Daut mie emma sea de Rigjen wee, aus ekj biem Gym aunfunk, daut ekj best met aun mien Rigjen to schaufen. Dee wee, dee jinkj sowieso uk fuat. Sea counterintuitive, daut es daut, jo, wan dee noch dolla daut wurscht brucken, daut daut dan wudd opphieren met wee doonen. Ekj haud daut von mie hia, ekj haud een Frint waut de Kjneetrubbel haud. Un dee funk aun toom Gym to foaren, ekj jleew met daut jinkj hee pretty much wajch. You know. Jo, ekj haud daut von mie hia, daut soo schaufen deit. Soo interessaunt, nich? Jo. Jo, trainen, waut du sajchst von best 1% bäta. Ekj jleew daut soo fein de Mindset proowen to hoolen, wäajen mie jeit daut foaken soo, ekj saj aul, wan wie soo un soo wiet es, wua ekj well hankomen, nich? Dee es nu aul doa, wua ekj wudd jleichen to sennen. wua ekj veleicht wia, I don't know, 10 Joa sennen. Un dan, jo, met soo, woo kaun ekj dän upspeeden? Woo kaun ekj dän een bät busier moaken, nich? Soo, woo kaun ekj mol 90 Prozent bäta woaren een Dach, ooda 100 Prozent? Jo. Un, jo, waut doa passieren deit, fa een, twee Doag kjemt et nu. Oba opp de Lenj, du jefst opp, wan daut es soo väl schwanda. Un ekj jleew, daut es fein, bloos dän Mindset hoolen 1 Prozent bäta. Un opp de Lenj woat de Compound Effect moaken. Jo. Daut woat, krakjt es Compound Interest. De Interest, dee woaren Interest jäwen, nich? Un je wieda du kjemst, je leichta woat daut. Jo. Un je busier kjemst du wieda wajch. Jo. Un jo, I mean, ekj hab bloos noch een Dinkj, waut ekj dise latste Moonat sie enjeworden. Jelieet hab, kind of. Väajet Joa haud ekj enorm Trubbel, miene, rom dise Tiet, daut miene Henj wieren enorm dikj, daut ekj kjrieech aul een bät soone Schwellen aun de Jelenkja. Un dan funk daut aun, mie enorm to hindren, wan ekj Dinja deed. Nä, dit Joa passieet daut wada. Oba hia wia ekj aundasch, daut, opp Enjlisch nanen see daut Chilblains. Daut haft enorm met de Kolt to doonen. Wan de Finjasch too kolt woaren, ekj weet nich, waut doa werkjlich passieet. Oba mien Dad, dee haud een Rot fa mie, waut see eemol jejäft hauden. Dee säd, ekj jleew, dee haud, de Dokta, wäa emma, Nurse haud am jesajcht, hey, wan du kaust Pellen aunnämen fa daut, du kaust daut proowen unja Kontroll to hoolen. Oba daut baste, waut doa schaufen deit, es dit, du nemst un rubbelst diene Haunt ooda de affected area met Spirtus aun, un dan stekjt et, dan stekjst daut aun. Un dan brent diene Haunt eemol opp. Dan best soo lang, bat die aunfangt wee to doonen, nich? Dan best met een Haunduk daut fuaz utmoaken. Jo. Dan es daut dreemol fa dree Doag. Un daut haft mie aul sea jeholpen. It's crazy. It's a sea simple solution. Jo, opp Internet finj ekj daut noch nich, nich? Okay, jo. Oba daut schauft. Un Dietsche, I mean, Dietsche woaren noch väl aula weeten, oba ekj saj, nä, mol kort aunjeworden daut daut. Eenje wudden, daut mie daut oppschwallen, nich? Eenje daut, jo, Fläkjen enne Henj, enne Teenen. Oba jo, daut es waut daut es. Na, ekj wist daut nich. Sea simple solution. Wow. Bloos oppaussen, nich diene Haunt vebrennen. Jo. Ha. Okay, that's very interesting. Jo, na, ekj docht soo, veleicht kaun somebody daut noch halpen, wäa daut noch nich weet. Jo. Yes, sir. Weetst, waut deist du biem Gym? Waut, hast du irjent Goals noch fa dit Joa? Dit, jo, waut du aun schaufen deist? Nu groots, ekj proow bloos soo groot to woaren aus mäajlich. Okay. So, dan mott seenen, woo ekj, bat woo ekj kaun mien Body pushing. Seenen, woo miene Limits sent. Een Dinkj, woo ekj met Trubbel hab, es oppnämen. Okay. Ekj kaun seenen, aus ekj well, ekj näm bloos meist nich opp. So, ekj wudd sajen, daut es een Dinkj, waut mie kjlien bät hindren deit aun. Okay. Veleicht waut doa halpen deit, wan du kjlien bät mea Fat aun dien Kjarpa hast, dan hast du mea Mass, dan kaust du mea schuwen. Un dan kaust du uk jratre Muscles kjrieen. Oba daut wudd mien Goal fa nu sennen. Ekj well mol seenen, woo wiet ekj kom. Un dan, depending on woo ekj dan sie, doo ekj veleicht met shredding, ooda doo ekj een bät maintaining. Ekj, mien Gym Partner doonen nu groots een kjlien bät experimenting met veschiedne Techniques von Workouts. De normale, waut meist aule Menschen kjanen, es vea Sets von 12 Reps, nich? Okay, jo. Un oba wie doonen soo veschieden, wie gonen dan foaken, daut wie een Set von 50 bat 80 Reps. Waut de Muscle nich mea kaun, ooda wie wudden veleicht dree Sets von 10 Reps, waut dan soo heavyweight es, ooda Supersets doonen. So, wie proowen soo väl veschiedne Dinja. Jo. Wie proowen dee aule derch to mixen, seenen waut daut baste schaufen deit. Un oba ekj jleew, soo lang du de Muscle ea noch wiet utkjrieen kaust, es je wieda du best em Bodybuilding, jo, ooda em Training, je schwanda es et to overtraining. So, je dolla motst du training, toom daut du woascht dänselwjen Effekt haben un dänselwjen Wausen haben en diene Muscles, aus wan du veleicht daut ea wurscht jedonen haben. Un daut es wuarom, wan du groots aunfangst em Gym to foaren, dan jeit et gaunz bosich, jeit et gaunz bosich no met diene Muscles. Okay. Un ekj weet uk noch, aus ekj aunfunk, de ieeschte poa Moonat, ekj wia soo mootich. Daut jinkj die aula soo bosich. Ekj deed von small no medium haben, dan hupsen un von medium no large. Jo. Un nu sie ekj stuck in large, nich? So, je wieda du kjemst, je schwanda woat daut met mea Muscle kjrieen, oba ekj wudd sajen, je scheena jeit daut uk, wan du hast mea Experience, du hast mea Control. Jo. Genau. So, du deist, du wudden foaken daut 80 Reps opp eemol doonen. Jo. Oh, wow. Un daut es een bät met easier weight. Jo. First motst du mol een poa Sets haben, wua du daut fein oppwoamst. Un dan, doa wia een bät wichtich, waut wie onjefäa jleewen, wie kjennen daut 20 mol schuwen. Okay. Un noch een Dinkj, waut wie nu soo focusing doonen, es daut de Negatives woascht rajcht doonen. Waut ekj saj met Trubbel hoolen, ekj saj, de mieeschte Menschen, es, for example, wan du een Bicep Workout hast, jo, du deist de Wicht bat no bowen. Un wan du no unjen deist, du latst dee mau soo een bät faulen. Okay. Un dan deist du een bät wada no bowen schlaksen. Jo. Un waut wichtich es, proow daut mol een kjlien bät leichtere Wicht, proow dän fein no bowen, Contraption, gaunz, daut dee sikj gaunz waut toophoolen, de Muskel, un dan doo dän oba gaunz utrakjen. Un dan sacht raufloten. Jo. Daut deit dee Muskel krakjt opp een aundre Wajch noch stoakj moaken. Un waut ekj enjeworden sie, es daut mie daut soo väl halpen deit, krakjt bie de Compound Movements, soo aus Bench Press, soone Dinja aus daut, ekj hab väl mea Balance. Okay. So, ekj kaun daut Jewicht väl dolla kontrollieren un dan kaun ekj uk schwoare Wicht häwen. Interesting. Un waut daut noch fa een Side Effect haft, es daut du woascht die nich gaunz soo leicht injuring, wan du kaust daut doonen. So. Daut woa ekj noch mol dolla proowen. Jo. I mean, ekj weet, ekj hab von jehieet un von Dinja, ekj doo, oba ekj doo uk werkjlich mol focusing. Ekj jleew, jo, ekj jleew, een good exercise sennen. Jo. Daut un even, saj wie mol, du deist bät Standard, five Sets von 12 Reps. Wan du soone Wicht hast, wua du bie dän 12. Rep aul meist ut best, daut du feelst, ekj hab bloos een ooda twee Reps en de Tank, dan proow dän bie dän 12. Rep mol bat mea mank to hoolen. Un dan waut dee Muskel nich mea kaun, un hool dän, hool dän, bat dee Muskel bloos von selfst nojäwen deit. Okay. Un soo daut kaust du ieescht fa dän Prozess een kjlien bät leichta moaken, daut du nich overtraining woascht, oba daut du woascht dee Muskel fatiguing jenuach, om daut du wausen deist. Jo. Jo. Yeah, that's actually fascinating. Soo väl Science hinja, nich? Jo. Un de ieeschte poa Joa, wua ekj toom Gym fua, ekj docht doa äwa nich werkjlich äwa no. Oba ekj jleew, daut es goot, nich? Jo. Aunfank, wiels ekj denkj, daut wudd väl to väl Menschen overwhelming, dan wudden dee Steps gaunz oppjäwen. Jo. Fang bloos aun met een Trainer. Jo. Un häw Jewicht opp. Un eventually dan kjemst du noch bat doa, wua du een kjlien bät aun woaren es. Jo. Un ekj jleew, daut es overall een sea goodet Dinkj. Ekj weet, daut Menschen sajen, Gym foaren, daut es een bät, daut es een waste of time, ekj schauf aul een Dach äwa. Oba ekj jleew, en dän Gym foaren, daut du deist dien Kjarpa lieren, kjanen lieren. Du weetst krakjt, woo jieda Muskel schaufen deit, woo diene weak points sent. Jo. Un ekj weet dan, eene Tiet bie de Oabeit, daut du wia Dinja, daut waut enorm schwoa wia aun dän Kjarpa, daut du woascht een Dach enorm meed von, wuarom soo een Example, Blajch aum Bän aunschruwen, nich? Jo. Wahrscheinlich lange Blajchplot, dee helst du äwa dän Kopp, bat dee aunjeschrowen es. Daut es sea schwoa aun de Schullasch. Jo. Oba wan du, ekj antwort, wan ekj foaken en dän Gym fua, mie woat daut leichta. Daut ekj kaun aul met je woo, ooda miene, ekj woa stoakja, nich? Un ekj kaun miene Muskjlen bäta, ekj weet aul een bät bäta, woo ekj daut aules saul aungonen. Jo. So, ekj kaun miene Oabeit bäta doonen, wan ekj en dän Gym fua. Right. Even though de Oabeit, dee wia sea schwoa, daut wia doano een Benefit. Jo. Un even foaken dan fua ekj daut aun sennen, zemorjes en dän Gym foaren un dan no de Oabeit, ekj kaun miene Oabeit väl bäta doonen. Ekj kaun dan wia met je een, wan du sajchst, een Forklift, un zemorjes ieescht mol met je Hecht no rauf, dan woamt dee opp, nich? Jo. Hydraulics met je move. Daut es met je woo daut wia. Jo. Jo, daut haft een Deel Benefits. Bloos opp, eena mott doa oppaussen, sikj nich to injuring. Jo. Daut es sea important, emma oppwoamen. Jo. Met leichte Jewichta. Un ekj doo nu uk even noch. Ekj hol mie gaunz kjliene Jewichta un dan doo ekj een poa Sets von Bicep Curls. Ekj jleew, daut lat kjinjrich von daut es, nich? Ooda wurscht die schämen doamet, oba ekj jleew, es väl wichtja, warm up un proow dien Exercise fein to doonen. Jo. Instead of the ego lifting. Wäajen waut passieet, wan du proowst groote Jewichta to häwen, du proowst aus een groota Jung to loten. Jo. Dan veritst du ieescht waut un dan kaust du fa een haulwet Joa nich toom Gym. Un soo. Jo. Jo. Yes, sir. Irjent een interessauntet Buak, waut du nu jrod läsen wurscht, ooda? Nu jrod horch ekj dolla Podcast. Okay. Ekj haud een poa Bieekja lijen, waut ekj well läsen. Ekj räd latst aul von. Ekj haud aunjefongen met een Buak. Un ekj haud oba noch nich nojekomen met wieda noläsen. Oba ekj wudd sajen, mien ieeschtet Buak, waut ekj nu well läsen, es krakjt daut, Weapons of Mass Destruction. Okay. Von Schoolen un Schoolsystems un aul soo waut es daut. Interesting. Oba jo, nu jrod horch ekj een Podcast von David Goggins. Okay. Un, haft hee, aus een Gast, ooda haft hee nu sienen eejnen? Guest, yes. Okay. Andrew Huberman. Okay. Dän kjanst du, nich? Jo. Jo. Okay. Daut es noch een langa Podcast, ekj horch dän bloos bie aun, wan ekj foaren doo un soo. Jo. Oba jo. Ah, interesting. Wiels ekj weet, eene Tiet säd David Goggins, hee deed nich jlikj een Podcast. Jo. Oba daut woat doch aul jenuach Respekt haben fa Andrew Huberman. Dan dän woa ekj dan noch horchen. Jo. Daut es soo fascinating. Ekj jleew, daut es een bät waut fa Stunden waut ekj haud jesajcht. Okay. Well, latste Mol ekj von David Goggins hieed, dan haud hee siene Kjneeen gaunz utjeschieet. Dan kunn hee meist nich mea rannen. Woo, rät hee noch von daut, ooda? Jo, hee rät bloos von, hee deed de ieeschte 20, waut sent daut, 20 Mielen, ooda de ieeschte 20 Minuten dan, woo wurscht du nanen, soo, woo nant daut, wan du best bät soo wieda hupsen kaust, bät soo. Met dise hobbling, ooda? Jo, met hobbling, soo es waut, jo. Hee sajcht dan, de ieeschte 20 Minuten kaun hee bloos daut doonen un äwa däm es sien Brain aul soo wiet overwritten, daut hee kaun dän Pain bloos vejäten, un dan. Oh, wow. Oba, I mean, ekj weet nich. Ekj kjikj opp twee Wäaj aun. Kaust dien Body too sea hurten. Un du kaust oba too leicht oppjäwen, nich? Soo. Jo. Jo. Jo, I mean, daut, David Goggins, daut es aun de gaunz extreme of dien Kjarpa pushen. Jo. Daut haben wie. Mieeschte Menschen wudden nich buen, soo daut. It's crazy. Jo. Oba daut es een good thing, wan eena sien Baseline es soo väl läaja. Waut eena deit, un waut eena sikj wudd woagen to pushen. Daut wan eena dän horcht, daut eenem brinjt een kjlien bät wieda. Jo. Jo. Ekj kaun aule Respekt fa am. Jo. Crazy woo dee aul es. Interesting. Jo. Jo, it's definitely a must listen fa mie dan. Ekj wull noch, jo, een Buak waut ekj jrods horchen doo. Daut heet Hey Whipple, Squeeze This. Soo, daut es een, jeschräwen von eena waut de dolla en de, ekj wudd sajen, en 80, 90 Joaren es sea väl en Advertising jewast. Dus hee haft sea väl jeschauft met Werbungen un, wuarom sajen, en Magazines, wan du wua en Ad sitst, nich? Jo. Un doa rät eena von, bloos von woo soone, waut goode Ads jäwen deit, nich, fa een Company kaun siene Identity buen. Un fa mie, daut Buak es aul sea interessaunt un wieetvoll jewast. Soo, wäm daut interessieet, even fa een selfst een Business proowen to promoten, jo, daut to horchen. Dus daut Information, eena wudd denkjen, ah, daut es aul von ieescht emma, fa Social Media, Websites un soone Dinja. Jo. Oba somehow eena woat aun de Dinja changen gleich. De core ideas von woo Ideeen häakomen un soone Dinja, Brand Identity, dee bliewen eena noch consistent. Jo. Un doa wia een, ekj haud woll bloos een korten Story rutnämen von daut Buak, waut ekj eena interessaunt finj. Daut wia fa Volkswagen, dee, een von de Foatieja, niee Foatieja, dee wullen rutjäwen, hey, daut Foatich es sea fein fa de Winta, un noch tough. Un de Team, jo, okay, woo kjenn wie daut rut äwabrinjen? Hey, daut Foatich es sea fein fa em Schnee foaren en de Wintatiet, nich? Dan komen see bie doa, okay, ekj jleew, daut es een Snowplow Foara, daut es dee, waut daut aum aulafoaren de Run opmoakt, nich? Dee wudd probably weeten, aus daut eene goode Koa es ooda nich. Dee wudd veleicht soone Koa foaren. Un dan, daut dieed een poa Wäakj wieda, opp eemol fruach eena von de Guys, waut dän Ad moaken, dan es, woo krakjt kjemt soon Snowplow Foara, woo kjemt dee fast waut dän Pluach, nich? Wan et soo väl Schnee es. Ah, dan felt eena daut bie, na, dee foat een Volkswagen, nich? Daut woat äa Ad, soo. Daut Guy, dee foat dän tiedich zemorjes, nich? Foat dän derch een deepen Schnee. Un dan to gooda Latst kjemt hee bie sien Pluach un dan sajcht hee bloos, hast mol ever jewundat, woo de Snowplow Foara, woo dee bie sien Truck kjemt, wiels nu bruck jie nich mea froagen, wiels daut haft dee foat een Volkswagen, nich? Weet jie, woo dee bie dee Idee kjeemen, ekj docht, wia interessaunt, un woo de Ad, woo daut, woo fein daut aula daut toop nämen deed, nich? Jo. Un jo, daut es noch, woo de Schriewa sajcht, een Deel Menschen, daut de baste Ads, daut haft foaken jedieet, like, hundade Mol haben dee must fresch eene bätre Idee oppkomen, daut daut waut jejäft haft. Dus never aunfangen met poa Iterations, sajen, okay, daut es goot jenuach. Jo. De baste Ideen, dee komen foaken no hundade Mol. Boah, jo, ekj docht, wan ekj daut Buak ieescht derch haud, wull ekj doa veleicht noch mea von räden, oba ekj finj daut enorm interessaunt. Jo. Daut kaust du even aule Areas brucken, nich? Oh jo. In life. Jo. De ieeschte poa Mol woat probably nich jlikj. Jo. Soo, hia Chance daut nich woat jlikj. Jo. Un oba, best emma wada proowen een Problem to finjen, dän to solving, un dan wada proowen. Jo. Un dan best du wada een kjlien bät bäta. Jo. Jo, even dan just noch een latstet Dinkj, wan dee sajen, fa daut dredde Mol, dan woat daut jlikjen. es met, es een rule of thumb, nich? Oba ekj weet, aus bie ons tus, wie doonen foaken selfst Joghurt moaken. Un wie haben aul dreemol jeprooft, dee daut mol nich jejlekjt. Un dan späat sikj daut aul soo, daut woat never waut doonen, nich? Oba daut vieede Mol. Dan jlekjt et. Dan jlekjt et, jo. So never too tiedich oppjäwen. Alright. Oba, jo, daut es aules fa vondoag. Yes, sir. Un dan seenen wie ons näakjste Wäakj. Jo, see ya.